Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya báiyain, ze ze konot asó, e konot Allah hefzo aman rakók. Hár báiyaindóre dase koumor fikir zikir loi Allaye dase mozbut rakók. E koum Rohingya koum, osahaya koum, tokolif faiya koum, ibáre Allah taala naja gorí douk. Zedé gin dase koum ibálla bóli Allar rastat neeliyóre cóhid óiye, Allah taala cóhidi banai kobul gorouk. Ar zedé niki sabet kodom rasta ibár uore asé, taráre Allah taalaye duniyair mazé bórfur takotdar banaiyóre aziya duniyaire dase, duniyair kafer mucrik ókkolore uore, tarár uore galeb gorouk, báiyaindóre naija gorouk, beci dua gorir. Allah taala kobul gorouk báiyain. Hár Rohingya 40 lak, 50 lak, 60 lak zedún asó Rohingya báiyaindór muntun házir ói aziya kessú onoráre guzori giyói de hotá, háilla soli giyói de hotá kessú zanai dite mone hoór. Ehóno solibó de októr hálot ki óibo de, e hotágan kessú masus gorí dite mone hoór báiyain. Aññí foóila nomborottún báiyaindóre e hotágan sual juab gorír. Ó Rohingya báiyain, onorá kessú kessú dase Mog bagir loi miliyóre cánti tuaiyó de báiyain, ar kessú militarir loi milir buli hoi cánti tuaiyó de báiyain. Ziíne niki partir namor uore noiya parti uggúa Mongdur mazé, añára militarir loi, militarittu mani pawar loi, Mogottu pawar loi añára uggúa noiya parti banair, en hoóila de báiyain. Iín beggúnore hoó zadde. Onorá ziín Mongduwala báiyain asó, hás gorí Mongdur mazé zedún kiniyóre Mog Bormare diyóre, foicá diyóre, fara sóoli rakkíla báiyain, iínore hoó zadde. Onorá to mani 2016, 2017 mazé onorá foicá di, onorá takot ze asíl taá diyóre, añára doccán Mongduttu fara dase Moge dase nuksán no goríbolla, endilla arang báñgi di Mogore mani gúc hábai, foicá hábai, tuáñra añárar farar uore hámla no goijjó, añára tuáñrar loi uggúa hoiyóre aiccíla de báiyain. Allah taala tuáñrar rizikor mazé zetóddin asé etóddin hábaiye, yián hotágan hoitó saidde. Mani dase Mongdu Doinor, Rasidongor, Busidongor, endilla dase báiyain ziín rifuzi ói aája goijjé, górbari hárai daiya goijjé. Hétarare onorá Rohingya de yián ísafot no raikkíla, tuáñrar mone mone mon kela háila. Allah subhanahu wa taala hijrot óibolla amor goijjé de thaimor mazé tuáñra hijrotore besa kina diyóre hári tái faribá buli acát accíl onorár. Ziíne zulum gorér iín loi mili táile añáráre hone ki goríbo en tháijjila. Allar amor hodiyán, í sokto amor. Allaye ziyán ordar goré, híyan ói zagói. Yíanoré honó kudurot, honókiyar kudurot nái de, duniyair mohlukat zedún asé, edún beggúne saát dóile Allah saát de yían óibo de mohlukator gán noó. Yíanor dolil forman onorá dito saidde. Ziín Buidongor hárir foicáwala báiyain accíla, ziín Mongdur hárir foicáwala báiyain accíla. Ek tarikot Buidongor hárir gorib gonda, ziín niki fara ókkol sáf gorí nisso nafut goríyóre Mog Bormaye baijjaiyóre tuli di félaiyé. Onorá tháijjila de asé de fara iín táile óiye, giyói de iín zoggói. Añára cántit táiyóre, añára dase azadi táiyóre, añárattú aró doulot baredde, endilla dase tora botora dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjíla de báiyain. Onorár farar mazé ARSA ókkol golile, onorár farar mazé modotolla ARSA ókkol, mujahid ókkol gile, tuáñra eçé farat no aiccó, tuáñrar zoriya añárar fara báñgi zaibói, tuáñrar zoriya dase añárálla nuksán óibo, endilla hotá hoóila de báiyain. Ziín asó, iínoré hoó zadde. Farattú yá dectú hótom gorí Moge gorí di félaiyé, ziín niki Mongduwala báiyain, onorá ARSU ókkol parti banaiyóre, ARSU golaiyóre, ziín niki dase añára ARSU loiyóre Mongdur azadi aníyum endilla hoóila de báiyain. Ziín ARSU re noiya uggúa parti banair, Dhakthar Inisa zamai zibá Inisa asé, íba loiyóre uggúa onorá military loi deal goríyóre uggúa party banaitó sailá de báiyain. Onorá ziíne niki de asé building ogaira, cánti ogaira tuáila de Mongnur mazé báiyain. Doulot zomaila de báiyain. Onorá ARSA support no gorí, ARSA re sáth no di, zibá self defense goríbolla, nizor hókolla mujahéd boinné, híbare nafosón goijjíla de báiyain. Onoráre hoilla gíla foijjonto átái loiyóre zibá RSO dhahait party onorá tamanna goijjíla. Uggúa gom party banaiyúm dhahaitore en hoilá de báiyain. Dhahaiti báiye onoráre sáf gorí súliyóre decór bútore zeddúr dhahaiti gorón asé gorónor baade yó onorá sáñt tará cúri di felaiyé. Cúri donor baade Mog Bormaye hót faiyé de. Ó bazi ókkol, onoráre hotágan barbar zana diya zar, ya Tumi Nainge ze interview gán diyé, tar siyára surottán onorá ekkená gorí saiyó né. Yiántu añctho 10 dinor bútore ze hálottan tarár guzoijjé, e hóborgán Rohingya báiyainde kessú loiyó né. Arkanor zobinottú e hóborgán loiyó né. Zibá Rohingya Self Defense Amiror Muhtarom ibáye hoór hotá hoiyé de, ó Rohingya, tuáñra Mog bagir bútore ze zedin báiyain góillo, ze zeikká foó héikká bair ói zogói. Kiyólla añára mukabela goijjúm de ottót mazé, añára Rohingya musolman en hoiyóre onoráre añára cúti di no faijjúm. Tuáñra onorá añárar mukabelalla hátiyar dóijjo de. En hoiyóre warning diyé de, onorá Mog bagiré eri di félai, ze zeikká zo héikká zogói. Aijjó foijjonto de asé, Mog bagiye añáráre sóoillé, Mog bagiye de asé añáráre barái loiyé, Mog bagiye fuain kulot loiyé, Mog bagiye hána diyé, foñtót loi zai, Mog bagiye zena gorí maijjé de, yiánor hóbor onorá zano né? Ziíne Mog bagittú cánti tuaiyó, ziíne RSO hoóiyoró RSO ttú cánti loibólla acá goijjíla. Ziín agor RSO accíl, ziín niki decór azadi saibólla accíl, ín manúic buró óigiyoi, kessú manúic mari félaiyé. Ziín dec nosiné, fara nosiné, noiya RSO buli hoói, RSO r bútore foicár lalose, e dhahaitor fuain, suror fuain, ziín niki gólaiyóre cámil gorí Mog bagir loi, military loi miliyóre Mongdur bútore góillil, ítara onoráre hoddúr faida goijjé, hoddúr nuksán goijjé, ekkená gorí map di soó sai mizanot. Ya yián hoitó saidde báiyain, fissá kaháni ar eri di félai. Ya de asé Mogóttu zibá ohi ókkol foóñsito Rohingyar torfottún, ohi íba bon ói giyé goi. Zibá Mogé de asé pawar, Rohingyare hátot loi uggúa pawar sistem banail. Rohingyar kessú manúic añárar e hátor bútore de asé, añárar gulamir bútore táke de óile, Rohingya koum ibáre añára hókumot gorí faijjúm, Rohingya iínoré de asé añára gulam banai rakí faijjúm. Endilla kiyál goijjíl de, zibá Tumi Naing asé, Tumi Naingor siyáragan saiyó né tuáñra, interview ganottú hotá buijjó né? Arkanor zobinor mazé e Mogóre muntu muntu zaiyóre Mog loi larái gorá noforibó, age Allar dua, ziín niki de asé age Allar rahám. Allaye zodi rahám korom goré de óile, incá Allah, incá Allah Mog loiyóre Rohingyattún e ARSA jomaat ibáttun de asé fait gorá noforibó, hód bohód hóufe adde dhoore dáibo goi, onorá muntu dekíba. Zetóddin Rohingyar hóbor hoóiya, Rohingyar de asé mani aiyá guiya ziín ati uti gañçi loiyóre Mogóre buzái doiya, Mogór ohi bon ói zaiboi, hédin de asé Mogóttu hód bohód bistóra baníbo dáibo óilla. Onorá só, RSO r dhahait sur ókkol lidar kuwalar de ítara, añára Mog loi milir, en hoiyóre taráre fiçaiyé uggúa dilo. Fiça donor baade yó Mogé óttaiyé de, iín de añára asóli ziín Rohingyar party asé, iín lotto nofailam. Iín de bekazor Rohingya en hoiyóre tuáñráre nize húde maillóiyo. Maranor baade tuáñráttun ohi nofoóñsonor zoriya Mog ehón louza di giyói 10 dinor mazór hotá hoóidde onoráre. 10 dinor bútoror hotá hoóidde. Te 10 dinor bútore Mogor hálot ki abastá soler, kessú hóbor rakón né? Mog báiyain hoóila de, ziín niki de asé, mani Ruáingga musolman kuwala ódde báiyain. Ruáingga musolman kuwala yóre de asé, Mog báiyain hoóila de, ziín niki naformanor fuzzíyain asó, onoráre e hotágan hoó zadde. Mog hoóde íbar abastá asé, iyá zedin Mog de asé Bangladecót faraiyé gái átiyar dóriya, iínor hóbor asé né onoráttun? Hás gorí Bangladecé zodi ehón hókumot zibá aiccé, ehón hókumote zodi ekkená gorí souk de, Arkanor larái gorá noforibó, Arkan fóto ói zaibou goi, Mog uggúa no táibo, ziín niki de asé Bangladecí Mog zaiyóre, héndiya Indiyar, Nepalor Mog zaiyóre, ziíne niki musolmanoré zenosaid goijjé, Mog ín dái zaibou goi. Ehón zibá de asé hókumot Bangladecót boinné, ibáye ílla sádaran nozor dilé, sádaran zodi Ruáinggaroré muhábbot gorí zodi saádde óile, Bangladecór Mog aigilé goi, e Tumi Naing taráttu de asé, larái goríbolla fouji no táibo, eçé militari no táibo. Ó báiyain, aijjó foijjonto Mogor mani saibuwaibolla duñr ódde ziín niki bar mullukor siyasotdar ola, siyasotdar kuwalor, añáráttu Mog loi mila foribó, añáráttu eén gorá foribó, añáráttu eén gorá foribó, eén hoilá de ítara. Yá Mogor abastá, Mogor ekkená gorí tuáñrar maa dinna bái íbar ekkená basai loi faro né, sógoi na. Eén to Arkanor zobinottú zetará átiyar dóijje, ítara Allar kosóm háiyoré zobinot uiththé dé. Allar loi kosóm háiyoré, Allar loi wada gorí zobinot uiththé dé hondilla, zetódin añárar hók zobin yían Islam doula banai no fari, musolman hókumot banai no fari, etódin foijjonto Arkanor zobinot jihad furoni nái. Yíanor hóbor zano né mor báiyain? Onorá to kúb duccúni gorór goró, hotódin gorí faro etódin goró. Eilla zodi zobinottú uiththé dé, íinoré sáñt dedde, íinoré, íinor taalukát loiyóre e ham íin gorédde báiyain, íine de asé Allar kosóm háiyoré zobinot, zobinolla bóli tíaiyé dé. Honódin tará de asé, tarár nuksán onorá gorí no faribá. Ze Allar loi kosóm háiye, ze kosómoré siné, ze kosómoré dhoora, te de asé honódin Allar rastáttu hóthiyóre no táibo goi. Íin RSO sura jomat no, Islami Mahazor dhahaittiya jomat no, héndilla Nosorullar dhahaiti jomat no. Onorá aijjó foijjonto zodi Ruáingga koum ekkattá ói farodde óile sádaran dinor bútore Arkanor zobinot barot furaiyóre Mog lora no foribó. Hót bohót Mogor rasta Moge dóribo. Ó Búzidongiya báiyain, ó Mongduola báiyain, gór harái félaiyó, dui tala bilding félai diyó, nizor tor harái félaiyó, muúntu muúntu de asé Mogor hóbor gua boniyóre no táikko. Arkanor zobinor jihadi, ze honó duniyar kuno jihadiré onorá hóçai faijjé dé honó keda rasta deikkó né? Allah no hóçar dóile bonda keéngorí hóçaiba? Bonda ókkolottu hák, mani de asé cókti takot yían nái to. Onorá buzí logói báiyain, muúntu zaiyóre, nizor gordanat zedine niki de asé, ar e Ruáinggar bodnami goróiya báiyain asó, Ruáinggare zulúm goríbar cestar uore asó de báiyain, gordanar mazé tel di di gordanaré mozbut gorógoi. Eddin gordana íba sólor fañçá sól haçé dóa, zindilla niki de asé, Indiyar mazé dormo ele Hindu ókkolor fañçá sól haçé, endilla eddin haçibó de cómoi aibó Ruáingga ókkole. Yalóta tel di diyóre fatol gorógoi gordanar sam báiyain. Assalamu alaikum.